Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Oras Pilipinas, 41 minutos, lagpas po ang 7 in the morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba. Mabareta on the spot.
programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad matawin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Tony Kiliste sa On the Spot is Tony Kiliste sa On the Spot. Is Tony Kiliste sa On the Spot. Is Tony Kiliste sa Kiliste sa Kiliste sa Good morning! Jones Malhain pagkaaga Bicolandia. Jones Malhain pagkaaga probinsya ng Albay. Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang morning. Hoy, Friday na po! Weekend na naman! Kumusta po tabi? Kumusta po tabi ang sa tuyang mga kababayan? Kumusta po tabi kamo mga kasurong? Kumusta po tabi ang sa kuyang mga namumutan na mga kabarangay? Pagtig-mimensyonal ko ang sa kuyang mga pagtig-mimensyonal ko ang mga kabarangay. Galing ngaya sabi kan sa kuyang amigo, galing ngaya tabi Tonyo, talagang ika ngaya nagpaplano talaga ngayang maglansa. Galing ngaya nagpaplano ka na magdalagan ngaya sa maabot na pirinian. Para nag-good morning. Para tigminsyonal sa kabarangay. Magkakibit nga nin. Kung daiman kita magatuga, malawos, may mga tao kitang gigibu katabangan, pangani mga tugang na maski puro pa mga tugang makatabang po kita. Makatabang po kita sa tuyang mga kababayan, sa tamang pagpili. Sa tama po mga tugang na apod kay ni pag-edukar mga tugang sa mga botante sa maabot po tabi na pirilian. Pero mga tugang, kung ako tabi sa indong tutuwangan, depende ang giraray niya. Hawinda ka ngayon niya. Oy, Diyos marhay niya pagkaga po sa gabos na nakantabay, sa gabos po na yaon po. Ngunyan,
yaon po nakaantabay, yaon po tabi nag-aabang kan sa tuyang programa. Oy, thank you so much po tabi sa Indo Kabab. Salamat po sa pag-antabay. Salamat po sa pag-abang. Layman po ako kibang maipapangako po digdi sa laog sa tuyang programa. Digdi po sa laog sa tuyang programa. Kundi po tabi ang makapagtao po tabi ning tamang impormasyon. Ang makapagtao po tabi ano nga po kini ang makapagtao po tabi ning tamang impormasyon mga tugang sa satuyang mga kababayan. Urog na po ngunyan. Nakadakol po tabi ng mga pangyayari po mga tugang. Nakadakol na nangyayari mga tugang sa mga nagkakapirang mga dapat mga tugang maraman ka sa tuyang mga kababayan. Tuyo po tabi na pinaglilipodan ng mga nagkakapirang. At yan kapag karistoryahan tayo yan, dyan sa banwaan yung Santo Domingo na ko, na tayo? Sige, dyan inutong ta muna, ini po na mga nakatutok mo niya na pagkaaga, aram ko binising-busy ini. Oy, pero thank you so much, sa mga aram kami na maratapas na, habang namamarahaw, habang nagkakapi-kapi po, nakatutok sa satuyang mo niya na pagkaaga. Good morning kay Ma'am Daisy Navia. Oy, watching from Sipi. Sipi, Daraga Albay. Ay, good morning sa mga taga-barangay Sipi. And also good morning kay Sir Gilbert Utiban. Kang programang Kasunod ng Bayan. Siyempre po, tigdiyan sa Bicol Net TV. And also good morning man kay Sir Raybo Oringo. Watching from Santo Domingo, Albay. Sa mga taga-banwaan ng Santo Domingo, good morning po kami sa Saint Cabos. Hi, good morning once again, Sir Gilbert Otiban. Good morning po, PM Tole, watching po. God bless you and your program. Thank you so much, Tabi. Sir Gilbert Otiban. Thank you so much. And syempre pa, good morning po sa Bilog na family. Sabi Ma'am Daisy Navia, nakakasilip at nakadukaw naman po kami sa programa mo, Mr. Tony. Okay, thank you so much, Ma'am Daisy Navia. Diyan sa may Partican Sipi once again. Sa mga paraan tabay ito dyan sa Barangay Sipi. Malhay na pagka-morning po tabay sa Saint Cabos. Oy, amigo, Rabi Balete, alinay lami kaayo. Thank you so much, Tabi Amigo ha, sa pag-antabay ngunit na pagkamorning. Sabi ni Sir Ringo, Rainbow Ringo, good morning, happy birthday kay Junjun Galicia Mirabete. Ay, good morning kay Sir June Galicia Mirabete. Kang Mayon Internet TV, mga pag-iribata ini, mga tugang, mga kabarangga. Hoy, siyempre pagbatiyan pa muna si Ma'am Bet Kana, all the way from United Arab Emirates. At sa tuyang mga panantabay ng mga abroad. Hoy, marhay na pagka-morning tabi, Ma'am Bet Kana. Siyempre pa, yaw naman si Sir Jomar Abanador Hardin. Good morning, idol, watching live in Legazpi City. Thank you so much, tabi, Sir Jomar Abanador. Nakaantabay man ako sa live mo ngayon, idol, pa-shoutout sa family Hardin sa Purok 7, Everlasting Street, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Ay, mabuhay po kamo, Hardin family. Diyan po sa Purok 7, Everlasting Street, Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Idol, kahit nasa work, nakaantabay pa din sa iyo, idol. Thank you so much. Salamat po sa pag-antabay. Salamat po sa padagos na pagtitiwala man. Hindi po sa satuyang programa. Sir Jomar Abanador. And syempre po sa Gabos. Nayaon mo niya na pagkamorning. Ay, syempre, bago po kita magpasiring po sa satuyang mga tema, Blas Bilardo tabi ang Tranquilo Digbe. Ano yun nakulangan. Nakulangan sa ano yan? Nakulangan si Blas? Ano ang nakulangan kang kay Blas? Magkari, istorya ito tabi ako, amigo, kung ano ang nangyari kay Blas. Ang lalaking, ang
lalaking hindi na tumangkad, pero punong-puno ng talento. Blas Bilardo po, tabi mga tuga. Secret, malalagot sa imaw. Walang konsilo mo na naman amigo. Agang aga. Nakulangan da si Blas Bilardo. Ang lalaking hindi na tumangkad, pero punong-puno ng talento. Bueno, mga tugang, bago kita magpasiring po sa tuyong mga tema, binarating tamo na sa mga nakantabay na siyempre alam ko agang-aga birisi po ini. Sabi ko sa ibong po, sa indang mga kabirisihan, nakaantabay man po tabi giraray. Thank you so much sa mga nakatutok sa kuyang personal FB account, sa page ni Bicolnet. Siyempre pa sa nakatutok po sa On The Spot News TV page. Good morning po tabi sa Saito Gabaos. Oy, bati yung tamo na ni Maugmang pagsilipran. Maugmang kumplean niyo po ang gabos niya itong mga kababayan, gabos niya itong mga amigo, gabos niya itong mga kasama na nagsisilibrat po kan sa indang mga kumplean niyo ngunyan na pagkaldaw. Oy, happy birthday po sa gabos. Oy, speaking of birthday, once again, happy birthday kay Sir June, Honorable June Galicia Mirabete, ang masunod na kapitan kan Barangay Alubo, Dalaga Albay. Kung natabi ka, mag-signal ka na sa natabi ka kung mag-signal ka na sa natabi ka kung mapasirin na ako dyan. Kalason sikap, tangatak ngay ara mo ang birthday ko. Sabi ko man, basta mga idolo, mga tuga, talagang dapat updated kita. Yeah? Siguro ako ang pinaka-atab na nag-upload ka na eh. Ako ang pinaka-atab na nag-greet. Nagbati kay Sir Joe. Thank you so much, Sir Sir June Galicia Mirabete. Mabuhay ka tabi ka. Oy, happy fiesta naman po sa may mga kapiestahan ngayon na pagkaldaw. And syempre po, mga tuga, sa kabus po na nagsisilibrar kan sa inyong mga anniversary. Mansari, happy pagdiriwang. And sa kabus po, ano man po ang sa inyong pinagsisilibrar, ano man po tabi ang sa inyong mga pinagkakabisihan, ganyan na pagkaldaw. Lugod tabi, maging matarayo po, asin ligtas po tabi ang sa inyong solo selebrasyon. Sabi ka na nga mga tuga, ano man na selebrasyon, igwa po kamo. O, kanya-kanya po tabi mag-iingat ha. Kanya-kanya man po tabi gilaray na paglikay. Paglikay sa mga tukso. Diba mag-iya ito? May mga tukso, mga tugang na minsan marhay. Pero may mga tukso, mga tugang na minsan ding datama. Ikaw na sa nang bahala kung atin duman ang pipilian mo. Ay, syempre mga tugang, sa tuya man na pagpapaabot po ng pakikidumamay, pakikisumaro po sa gabos na mga kasunod. Tapos niya itong mga kababayan po tabi na igwa po tabi ng mga kamunduan. Igwa po tabi ng mga gadaan, syempre pa ang programang ini. And ang Bicolnet TV, panagos po na nagpapaabot man kan sa muyang pakikidumamay. Siyempre pa, kan sa muyang pakikisumaraw sa sendong mga kamunduan. Condolence. Siyempre pa, sa satuyo mga kababayan, nayaon po sa Mandaylay na Hospital, nayaon po sa Banigning Kamatean, magparahi po tabi, magpakusog, bangon. Nag-ipisil po ang sitwasyon. Lalo na pag nagluya-luya kita, mas lalo po nawala po tabi kita kay Niki. Wala po mangyayari kaya. Kaya dapat permission ng fight sana. Ano man po? Otorahon ta. Ano man po tabi na kadalipisilan, ano man po ng mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot. Tapos po yan may hangganan. Tapos po yan may katapusan.
Ay, 095162300749. Again, it's 095162300749. Para po tabi sa indong mga pagbati, para po sa indong mga sumbong, agrangay, paghanga, komentaryo, asiba pa. 095162300749. At kung merong pwede po tabi nindong madarahan, palayugan po kan sa indong mga mensahe. Ngayon po tabi na pagkaldaw. Hindi po na makapagsabay. Hindi po sa laog kan sa tuyang programa. Ay, sa pangalan po, Kambilog na Pwersa. Siyempre pa, Kambicol na TV. Ganun na ipakita na kapag ano, no? Siyempre po, sa pangalan ko sa mga station manager Maestro SM de Lantuon. Siyempre po, sa pangalan nindo ka, boss. Sa pangalan man ka sa tuyang mga katuwang sa laog kan sa tuyang programa. Siyempre po, ako po ang sa indong makakasabay. Sundo alas 9 po kita. Sundo alas 9 po kita mag-orestorya. Magsarabay-sabay po. Ako man po sa indong amigo. Ang kasunod po kang may mga tultol na gibon. Alagad po, kontraryo. Kang may mga salang gibon. Tony Kiliste, mga tugang sa programa On The Spot. Ngunyan po tabi na pagka Friday. Saka, Mr. K, ano sa info ang libre ang parkingan. Ang libreng parkingan tabi Ma'am D. Sinabya at saruyan sa mga mga tugang ngunyan sa mga pinag-uunan ngunyan mga tugang, hot issue mga tugang. Dahilan mga tugang ining mga panginot na mga darakulang mall. Ay buwan na po mga tugang ning pigpapautob na pay parking. May bayad na ang pagparking. Maski po tabi nag-apod ka na maski po tabi nagsaod ka o nagpakal ka po sa sendang igwa ka dapat na ma-reach na pera ito, 300 pesos ba yun? Ipapakita mo yung apod ka na ipapahiling mo mga tugang. So, resibo, tangani na dahil ka magbayad ng parking fee. Pero kung gusto mo ng libre, duman ka sa may gilid. Duman ka sa may gilid, kundi ang malawig man ang siyang mong lalakabo. Pero pigigibuhan na ini mga tugang ng medyos, kansang kuni ang palalawigan, kansang kuni ang palalawigan kang albay. Sama ba? Tangani po mga tugang na matawanan po iniling solusyon. Nagkalitong dipisil man agad pag-isipon mga tugang. Ang nagiging resulta mga tugang, sigun sa satuyang pag-obserba, poon mga tugang kung pinagpautob inay. So, mga pangenot na tinampo, saro mga tugang sa apod kani nagpipiriot na naman dahilan mga tugang sa di na sa nangikita sa gilid ganti ng pumaparking di na sa nangikita maparking iwala talig di nga parametras an sa tuyang bihikulo bakit nangikita duman maparking sa taas may bayad bakit nangikita duman mapark sa may palibot ngayon kan mall na may bayad. Ngunyan, ang nagiging problema tabi Ma'am Dice, ang nagiging problema tabi Ma'am Dice, iyon na ini ang pigsasabing, pagpiot po kan tinampo na naman dyan po sa may area po kan sa Rugdakulang Mall. Lalo na dipisil ini, arani po tabi ini sa may terminal. Saruiyan sa dapat po na ma-actionan po tabi. Ma-actionan po tabi kan mga nununundan kung paano po tabi. Sana, mabilog na po ang sa indang pag-urolay, manunungod po tabi sa bagay na yun. At may mga apektado po kitang mga, lalo na sa mga motorista, no? Sa oras po tabi kan rush hour, talagang nanunutaran mga tugang ang liwat na pag ay grabe na yan Mr. Ke, paano sa ako maparking sa ere? Ay depende tabi Ma'am din sinabya kung andara mo helicopter duman ka sa duman ka sa pinakataas talagang may bayad iyan kakuta depende pa lang ang pag-arugin, depende sa imong lunada. Kung duman ka magparking sa may police station. Okay, 1 minuto mga tugang. Bago po tabi
lumagapak o makalihis po ang alas 8 ng pagkamorning, ay ma-commercial muna daw kita. Station break and then mapilta na po kita. Sa satuyang mga tema, sa pagpapadagos po, kan satuyang mga istorya, ngunyan po tabi na pagka-morning. Diyan sa natabi ka mo, mapilta na kita makalihis po ka mga nagkakapirang hanap buhay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, and tamang patama-tama, 4 minutos makalagpas po ang alas 8 ng pagkamorning. Story Kiliste sa On The Spot. Story Kiliste sa On The Spot. Alright, mga tugang, balik po kita. Balik po kita sa pagpapadagos kan sa tuyang pag-iba-iba ngunya na pagkamorning. Hoy, good morning muna kay Coach Joel Balweta. Nakatutok sa satuya na programa ngunya na pagkamorning diyan sa barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Oy, kung naghahanap po kamo ning apod kini pag-abot sa mga brushwork, pagpintura, pag-lettering po tabi. Ano po, malalauman si Coach Joel Balweta. And kung naghahanapan po tabi kamo kay mga matugtog po sa sindong mga special na event, ayan na, kontakon po tabi nindo si Coach Joel Balweta, the multi-talented, talagang pandiurag man. Coach Joel, thank you so much sabi sa pagkantabay ha. Thank you so much, mabuhay ka tabi dyan sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Ayon sa gamos po ng mga nakatutok na, dahil ko na kamo masarap-sarap na nagkaaratugan na sa iba. Ano yung natugan? So, mga comment po tabi nindaw. Ayaw. So, malaswa ang mga natugan. So, mga comment po tabi nindaw. So, mga pangalan nindaw, dahil ko na nahiling. Kaya, good morning and thank you so much po
sa indo po tabi na pagtutok sa indo po tabi na pagantabay ngunyan po tabi na pagkamorning. Oy, good morning. Oni pa, may nakatutok sa page ni Bicolnet. Good morning po kay Sir Miguel Roberto. Nakatutok sa satuya ngunyan na pagkamorning. Ma'am Bet ka na Efren Jose Cerezo. Nakatutok sa satuya ngunyan na pagkamorning. Thank you so much sa gabaos na yaon po. Talagang sumasabay, nagsasabay po sa satuyang programa. Ganyan po tabi na pagkamorning. Sige mga tugang, hindi na kita sa satuyang mga pag-oristorya. Ganyan po tabi na pagkamorning. Ina ito. Ang cellphone ko mga tugang, sa diri kong cellphone, pero naliligaw ako. Dahil ko aram kung sa inko pigbuburog ta. Dahil ko na aram kung gali kay puhan ko ng magkuang sekretary Ali Jumar, Sir Jumar. Dahil ko aram kung sa inko mahiling mga tugang. So, mga importanteng mga apod kini, mga importanteng pinag-save ko digdi mga tugang. Mga importanteng mga bagay-bagay. Kaya nguragan ako kikamas-kamas. Yeah. Alright mga tugang, para po sa satuyang mayon update, mga kapod kini, mga kaganapan mga tugang may kinaaraman po sa padagos, nagpapadagos po tabi na pag-alboroto po ni Vulcan Mayon.
talagang maurag talagaan sa tuyang muro na kusita. Nangyari kay ito nag-unay mga tugang, minsan talaga pag siring kay dahil mo masabutan, dahil mo pinag-i-expect na may mga siring kay mga pangyayari. Okay na, so mga yaon pa po tabi dyan, sa kuyang mga parantabay, paki-feedback daw tabi kung okay man so sa tuyang okay na so sa tuyang audio, pero para sa kuya okay na ini. Inda ko siya na sa inyo. Pero sa kuya pigiling-giling ko okay naman. Sige mga tugang, hindi na po kita sa tuyang mga bagong istorya. Sana okay na ha. Sa mga tugang, uminabot na sa totalmenteng 6,000 na pamilyang apektado mga tugang kan padago sa pag-alboroto kang Bulkan Mayong digdi po sa satuyang probinsya. Sigon mga tugang sa datos kang Albay Public Safety and Emergency Management Office or APSEMO, uminabot na mga tugang sa 6,029 na mga pamilya or kapareho mga tugang ng 21,150 na mga individual ang mantenido mga tugang na nasa 25 mga evacuation center digdi po sa satuyang probinsya. Afuera kayan mga tugang, sobra sa 400 na mga pamilya ang nakikistar sa saindang mga kapamilya na nasa luwas mga tugang kang 6 kilometer radius permanent danger zone. Kung sa mga tugang nasa 84 na pamilya ang naidugang sa nasabing numero hali sa barangay Anuling kang Kamalig na enot nang nadiskubre na mantinido asin yaon po tabi sa asin yaon mantinido asin nagtatao sa mga otoridad nagtatago sa mga otoridad sa Laugan Danger Zone. Na-discovery pala mga tugang. So, totalmente, nadugangan ng more or less 84 families and naidugang mga tugang duman sa may party kan Kamalig. Ini po tabi sa mga pamilya na nagtatago sa mga otoridad. Nagtatago sa mga otoridad. Dahilan mga tugang ini sa mga individual, ini sa mga pamilya mga tugang na apod kay ni abo po magpasiring sa mga evacuation center for some reason. Okay na tabi, sabi ni Ma'am Bet ka na, oy thank you so much tabi Ma'am Bet ka na. Ngunyan, nasusog ini mga tugang kang mga otoridad dahilan nga ni na sinda po tabi agdarahon po duman sa may party po kan mga party po kang evacuation center diyan sa may party kang Kamalig. Sa presente mga tugang ang mga ini naka-star muna sa Baligang Elementary School diyan po sa naunang bita ng munisipyo. Igwa pa lang kay until now, igwa pa lang kay mga siring kay ini na mga cases. Paki-check tabi sa manlain-lain na mga munisipyo. Tabaka igwa man kay mga siring kay ning mga apod kay ning insidente na igwa pa lang kitang mga kababayan mga tugang na nagtatago mga tugang sa mga otoridad dahilan po taabo ninda magpasiring sa evacuation center. Dahilan mga tugang sa saindang mga personal na rason, personal na dahilan, abo ninda po tabi magpasiring sa mga ipinagdesignar na evacuation center. Pero para po sa kaligtasan kan gabos, mas manghay po tabi maski apod kini maski po tabi abo nindo para po sa kaligtasan kan sandong sa dire and syempre kan sandong mga pamilya magtubod po kita magsunod po sa mga otoridad. Tayan po tabi and kumbaga, yan po ang pinaghihiling-hiling ninda na makakarahay po sa indo. Kumbaga, ang kaso na pumusngak iyan, madidipisilan din po sa tuyang mga kababayan, nakamo po tabi, puron-puron dyan sa indong lugar. Pero sa ibong mga tugang, dito masabutan dito sa ibong mga tugang kang maigot na monitoring kang mga nakaaging bulan, igwa pa palang yung mga nagkakapirang siring kay na kunday na discovery mga tugang kang mga otoridad, mantinido ko ta sindang yaon po duman.
sa indang mga barangay. Marahin na sa nata, pud kay ni. Marahin na sa nata na diskubre ni mga tugang. Tangaling maging ligtas man po tabi sindaen. Siyempre maiwasan po ang barasulan. In kaso po na mag-abot po sa punto na magka-disquido po tabi ini. Alright mga tugang sa katakod na istorya. Pinagsiguro man po mga tugang kang Albay Provincial Government na mapapasiring ang or marireceive mga tugang ang mga cash donation sa mga residenteng apektado mga tugang kang aktibidad kan Bulkan Mayaw. Magayon ini ha. Take note. Iyan siguro mismo mga tugang sa pahayag kan Albay Provincial Government na cannabis na po tapi na makaka-receive ning cash donation. Pinagsisigurado po ninda, nagtao sila ng asigurasyon na mapapasiring po ini. Maitatao po ini duman po tabi sa mga apektado or ito po tabi na mga recipiente po kay ni. Magayon ini sabi ko na nga kasuhapon. igwa nakaabot sa tunyang report. Nandiyan sa First District of Albay again. So naingot mga tugang. So nagirumduman din daw, so nagbisita mga tugang si apod kay si Ramon Bong Revilla Jr. Tama ba ya? Ito sa pinakainot may nainot sa iyang senador na nagpasiring po digdi sa tuyang probinsya, nag-ikot po sa mga evacuation center. Diyan po tabi sa First District. Sabi ko na gani, nakaabot po sa tuyang impormasyon na until now tabi dahil pa ito na-receiving 5K. Itong tig-siring kumil po sa kada pamilya. Nakabot na pa sa info tabi yan. Kaya sabi ta na nagirumduman talang tauni ang sarukman sa mga pinagtawanan doon mga tugang kang Provincial Government of Albay na mga cash aid mga tugang makakaabot po duman sa dapat na matawa. Pero how come na duman sa First District hain na po tabi ito. Abay tayo nagtatanong lang at kung sa kuyang naghahapot dahil kuman po tabi masimbang. Kundi naggibo kita mga tugang din paagi. Padagos kitang nagigibo ni paagi, kundi dahil kita pa nga tugang natatawanan ng pagkakatao. Dahil kung masabutan kung natapon siling na yan. At yan ta ipadagos na yan, dyan po sa may partikan Santo Domingo. Apod kayo na nananatili mga kaibigan na palaisipan. Kung napasain po ito mga tugang, lalo na ngunya na igwaki mga nagbuburutwaan na mga nagkasirip mga tugang dyan sa banwaan ng Santo Domingo. Pero sa ibong kayan mga tugang, sa presente until now mga tugang wala pa kipahayag po ang Office of the Mayor. Siyempre pa sa pangingenot ni Alcalde John Aguas, regarding po mga tugang duman sa ipinag-post kan sarong konsihal or ni Municipal Councilor Christian Binamira. Isiniwalat niya mga tugang, so findings mga tugang kang kuwa na ugwa mga tugang ng irregularidad. Regarding po tabi, igwa ki mga nadiskubre na irregularidad mga tugang dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Ngunyan, pinaghalata po mga tugang na magpaluwas man ng pahayag ang alkalde kan Santo Domingo. Kang nagluwas po tabi ang istoryang ini, dahil pa po tabi kipahayag na ipinagpapaluwas po ang alkalde kan Santo Domingo. Duwa man sa ng bagay po yan. Pag mga siring kayan, it's either totoo or bako. Yan man sa duwa man sa na iyan. Kaya kung ako ang mayor kan Santo Domingo, kundi tabako pa man ako mayor. Dahil ka nga ngayon nakalaog sa tanong, ma-mayor ka tunyo. Dahil mas magayin mo na nagkini, tangaling magpaluwas po apod kini, announcement. Kung ano man po tabi, magpaluwas magkipahayag ko na ang alkalde kan Santo Domingo. Regarding po duman sa mga
bagay na dapat niya po tabi na tauwanan po ning paliwanag. Na tipisil, medyo malibok mo niyan ang banwaan ng Santo Domingo mga tugang, regarding po tabi sa bagay na yan. Bueno, balik kita digdi mga tugang, kung saan mga tugang pinagsiguro po kan provincial government of Albay na maayos na maipapaabot mga tugang ining mga cash donation para po sa mga residente na lumikas. Dahilan mga tugang kining pag-alboroto kang Bulkan Mayon. Ngunya na si Mana mga tugang, magpapaabot ang provincial government ng Masbate na ning tabang mga tugang na maabot sa 2.5 million na tabang pinansyal mga tugang para po sa mga evacuees. Sigun mga tugang kay Albay Provincial Government Admin Aid Lorena Kising, aminado ini mga tugang na halos kulang na po mga tugang ang pondo kang provincial government. Lalo pat maabot na mga tugang sa pirang bulan na po tabi ang abnormalidad kan bulkan. Pero sa ibong kayan mga tugang, ipinagpasalamat na lamang nito ang padagos mga tugang ang mga nare-receive nindang mga cash donation hali po sa mga iba't iba po tabing probinsya. Kung sa mga tugang inida po tabi na mga nare-receive nindang mga cash aid or donation, banga ini mga tugang, ipinagtatao po mga tugang sa mga local government units para mga tugang maipambakal kang mga ayudang kinakaipuhan po tabi kang mga evacuees. Ayan na ang pagtataong linaw po tabi ni Kising. Kung saan mga tugang pinagtawan doon pa ni Kising na ang mga banwaan ng kamalig malilipot kamalig asin manilipot mga tugang ang nakareceive na ning mas dakulang parte or makakareceive mga tugang ning mas dakulang parte kang cash donation dahilan mga tugang sa igwa da ining mga or igwa sindang mas hababang quick response fund. Kaya ito po tabi na naunambita ng apod kini banwaan ang mas nangangaipuhan po tabi ning tabang pinansyal. Mientras tanto mga tugang, nagdugang pangunyan ang mga lokal na gobyerno ning asin Philippine National Police ning checkpoint sa palibot po kang Bulkan Mayon. Tangani po na mapugulan po tabi itong mga residentes na magbalik po duman sa laog po kan 6 kilometer permanent danger zone. Ayan na, magayhon na balita po yan na sa ibong po kan halos nagkukulang-kulang na po ang pondo kan sa tuyang kan provincial government of Albay. Igwa po ng mga tabang hali po sa mga pagtaraig na mga probinsya. Ano po kan Masbate mga tugang nakapagtalaan po na maghatod magtaon ng tabang ng maabot sa 2.5 milyon. Dakula po iyan na bagay. And sigun sa pahayag, ini po tabi, babaranga-bangaon po tabi, pagpaparti-partihon na ito mga tugang, baka so parti-parti ha, paparti-partihon. Baka masala ka mo ha, correct me correction sa natabi ha, parti-partihon, kumbaga babaranga-bangaon, baka parti-parti kang mga nagkakapira ha. Paparti-partihon, babaranga-bangaon, ika daw talaga ngayon tunyo. Nag-una. Mapong ka na naman. Paparti-partihon mga tugang. Buot sabihon. Hahati-hation. Babaranga-bangaon po sa mga manlain-lain na mga munisipyo. Para po na ipambakal na kan mga dapat na bakalong para po sa mga evacuees. Sorry man, ano ko. Alright, mga tugang sa iba pang mga istorya, pinagsiguro man po mga tugang kan Department of Education, School Division of Albay na wala ng estudyanteng albayano, and mawawalat mga tugang sa pag-aadal sa tahaw po mga tugang kay presenting sitwasyon, dara po kan pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Ini mga tugang, ang naging kasimbagan mga tugang,
kan DepEd Albay SDO sa naging hagyat as in pakihuron po mga tugang ni Vice Presidente as in Education Secretary Sara Duterte Carpio na ang gabos mga tugang na estudyante na nag-evacuar ang mga kapagpadagos mga tugang kansendang pag-aadal. Sigod mga tugang kay Jade Alberto, ang Science Program Supervisor mga tugang kan DepEd Albay, na ang gamos ng mga paratukdo sa probinsya ang preparado sa mga pag-implementar ng alternative mode of learning. As in may pinaglatag mga tugang na may pinaglatag naman ng mga learning continuity plan in kaso mga tugang may kalamidad or emerhensya na namamatian po sa probinsya. Kaibahan mga tugang sa mga plano ang mga dapat gibuhon in kaso mga tugang ibalyong o gamiton ng mga classroom bilang mga evacuation center ng mga apektadong pamilya. Nahiling ka naman na hindi po tabi regarding sa bagay na talagang kumbaga tuod na po kita bago pa man po alburuto ang Bulkan Mayon, talagang igwa naman po tabi ng other mode of learning po mga tugang na pinagpapautog po tabi dito sa tuyang probinsya. Lalo na po inanaw sa yaon po kita kan maginomduman ta sana kaya yaon po kita sa tahaw kan COVID-19 pandemic. Igwa na baga kita kitong pinagpautog mga tugang na learning, mode of learning. Tanganing mapadagos po mga tugang sa pagkaklase po kan sa tuyang mga estudyante mga tugang dito po sa tuyang probinsya. At least magayon yan, at least igwa na po yung plano. Konkretong plano po tabi ang laduman kan edukasyon. Dito po sa tuyang probinsya. Tangani po padagos ang sa tuyang mga kakean sa sainda po tabi na pagkaklase. Kung sa mga tugang sa dugang pang impormasyon, may kinaraman man ginanay sa pagpapadagos, pagtataon niya ito ng update mga tugang regarding sa kamugtakan kang Mayon. Padagos man ngunyan ang Albay Provincial Agriculture Office ining Apaw, as in Bureau of Apaw, as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or ining BIFAR, Bicol sa distribution mga tugang ning mga pack-dried fish sa mga evacuee sa Permer Distrito kang Albay. Ini mga tugang na lakdang na ini pinagpunan kang nakaaging Hulyo 25 kung saan sa manlain-lain na dried fish ang itinao mga tugang sa pamilya na nag-evacuar hali sa Tabaco City asin sa Malilipot. Uy, day kasabay sa Santo Domingo. Day kasaday pagay inabot. So, Santo Domingo aday. So, Malilipot and Tabaco po mga tugang. Nagkakaon man ang mga taga Santo Domingo kay dried fish. Pero nailing ko mga tugang sa mga nagkakapira na talagang dakol na ang natitipon ha. Dakol naman ang natitipon mga tugang durante kang pag-evacuate. Oy, day ka ha, ang dried fish ngunyan mga tugang or ining pinag-apuntan tuyo, uy, mahal ang presyohan kayo sa merkado. Kasi imagine, ang sarong tinapa, nag-aabot mga tugang sa 15 hanggang 10 pesos. Harap po tabi kayan kamahal ang tinapa. Kasabay diyan sa mga tuyo. Takang uminaging mauran mga tugang sa panahon. Nag-crave man kita kaan mga tugang. Haha, ano ni? Daiman nagkaon ang tagal. Ano sabi ni Ate Daisy, burak na daing gayon. Haha, daiman tabi nagkaon ang mga taga-isde. Daiman nagkakaon ki mga tayo. Daiman nagkakaon ki tayo pala. Tapuro na ngunyan sabi kan mga taga-SD, kwarta na sana. Difficile aday. Kwarta na sana ngaya. Ang problema nga ni tabi Ate DJ, burak na daing gayaw. Kwarta na sana. Dahil lungkot na kaabot. Dahil lungkot na kaabot. Kaya lungkot ang apod ka, it's atay. Maray malungkot nagtuyo na sana ngaya. Sabi kang mga nagkakape na kwarta na sana ngaya.
Maski po ang bigay ang kwarta. Ang problema, ikaw pinag-abot na kwarta, ako day na rin si Day. Ay, good morning dyan sa may party po kan San Fernando, Santo Domingo Albay sa Barnedo and Kiliste family, and also dyan sa may party kang Bayandong Bakakay Albay. Good morning Ma'am Ate Daisy, burak na din kayo. Ay, Ma'am Nelia Marcaida. Good morning, sir. Keep safe, fellow Bicolanos. So, thank you so much, Marcaida family, sa ka-family ni Ma'am Nelia Marcaida. Sabi niya masaklap. Sabi ni Ma'am Daisy, masaklap talaga. Sabi Ate Daisy, sabi kan mga taga Santo Domingo, kwarta na siya na kaya. Pero pag abot, dahil ba naging kwarta? Hindi nag-abot sa kwarta. Nga pa ngayon daw. Sige mga tugang, 33 minutos. Lagpas po ang alas 8 ng pagkaaga. Yan po ang sa tuyang mga update regarding po mga tugal sa mga sa presenting sitwasyon, mga kaganapan po in connection kan pag-alboroto po kan Vulcan. Alright, mga tugang, commercial mo na luto kita. At igwa na po kitang 34 minutos. Lagpas po ang alas 8 ng pagkaaga. Mga-commercial mo na kita mga tugang. Mabenta na kita sa iba pa niya itong pag-istorya. Iba pa mga update mga tugang. Digdi po sa loob ng sa tuyang programa. Guya na pagkaaga. Diyan sa na po tabi mo. Mabenta na pa kita makalis po kung nagkakapirang hanap buhay. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, Philippine Standard Time, 37 minutos. Lagpas po ang 8 in the morning. Tony Kiliste sa On the Spot is Tony Kiliste sa On the Spot.
tugang, balik po kita sa pagpapadagos kan sa tuyong pagkabistorya ng na pagkamorning. Okay, once again, good morning po sa mga minaarang tabay pa sa katututok pa sa kagbubukas pa sa nabo tabi kan sa indang mga cellphone. Diyos manhay na pagkaaga po tabi sa inyo gabaw. Para po sa satuya pa mga pagkabistorya ng na pagkaaga, o ilabyob kita dyan sa banwa ng daraga mga tugang. Kung sa alam na, good morning kay Jackie Mirabona. Good morning to all. Happy birthday pala sa pinsan ko na si June Mirabete from Jimmy Galicia Mirabona. Hoy, good morning Sir Jackie Mirabona. Good morning da and happy birthday kay Sir June Galicia Mirabete. Good morning da Tabi Kap. Pagbati hali kay Sir Jimmy Galicia Mirabona. Happy birthday Kap June Galicia Mirabete. Kan Barangay Alubo, Daraga, Albay. Kaya pala niya ko kasubago, pag agita dyan sa may praktikang Alubo, kaya ko sumay palaong pasiring sa may harong na Sir June Galicia Mirabete. Kaya ko, natataw niya ko ito taigwan ng mga ingramada. Kaya ko kaya ko close room so kabangang partikan tinampo. Ito pala ta birthday ni Sir June Galicia Mirabete. Enjoy na sa natabi kap. Enjoy na sa natabi sa pagsilibran mo kasi mong kumpleanyo ngayon na pagkalao. Alright mga tugang, love you po kita sa Banwa ng Daraga. Yan po sa may Banwa ng Daraga Albay. Kung sa mga tugang, nasa 41 mga tugang na empleyado po kan Daraga Community College o ining DCOMC. As in siyam na public safety officer mga tugang ay nakatalaan na ipasa iraro mga tugang sa random drug testing kan Municipal Health Office kan nakaaging Lunes nakatalaan kan uminaging Lunes pala ni mga tugang. Ang naunang bita ng mga lakdang mga tugang ini po may katiyuhan na masiguro na wala ning nagagamit or may impluwensya ng illegal na droga para magampanan maning matanos ang sa indang trabaho. As in, maging marhay na ehemplo sa katrabaho. Padagos mga tugang ang random drug testing sa mga empleyado kan lokal na gobyerno, maging sa mga inihidong opisyal bilang patunay na desidido ang LGU Daraga sa sindang kampanya kontra illegal na droga. Magayon ining lakdang ali kan abod kay ni LGU Daraga. Tangali mga tugang matungkusan mga tugang sa mga masyadong mga tugang na wala po ni nagagamit po ng illegal na droga. Diyan po sa mga empleyado po kan munisipyo kan Daraga. Magayon ining lakdang magigirumduman ta mga tugang kang mga tuminalikod na bulan talagang puspusan mga tugang. An sa inda po tabi na pagmaliugot na gamos po tabi na departamento sa katunayan mga tugang igwaki mga nagkadiskubre na mga empleyado mga tugang na nagpositibo. Pero sa ibong kayan mga tugang yaon man ginanay sa mga nagkapirang programa kumbaga part of intervention igwa man ginanay po tabi pinagtauanan mga tugang ning tsansa mga tugang. So iba, dahil pa na niya. Okay, so iba na dahil pa, no? Dahil pa na didiskubre. Pagburbaga, guna po tabi ka mo. Difficile yan. Difficile po tabi yan. Pero ang ginagayunan kayo ni mga tugang, talagang nahiling ta po, ang seryoso po na pakikipaglaban po kan LGU Daraga. May kinaraman iyan sa apod kene. May kinaaraman mga tugang digdi sa mga nagagamit po ng illegal na droga. Ang mangyayin kayo kung halimbawa man, so iba po na mga munisipyo, sa ibang mga LGU, ano na kung
kung di ko mapinagsasabing arugo nindo, pero adapt na rin nindo ini. At nganing maditermina ka, sisay baga, sisay baya, sa indong departamento, maging kuta sa mga elected official, maging sa mga councilor, sa mayor, sa vice mayor, tanganing mahiling mga tugang, mahiling mga tugang ta ini sa mga manlaylay na munisipyo ha. Ngani mga tugang na matungkusan man, araw kung po tabi nindo ini, na programang ini kan LGU daraga, o dakulang katabangan ini mga tugang, tangani po na mapuho, and madisiplina po tabi. Ito po tabi na mga empleyado kan na munisipyo. Pero may bistado kita mga tugang na mas hindi na i-engage mga tugang sa droga, I don't know. Pero magikwartahon. Magikwartahon. Alang kaw iya na nasa lang kaw na posisyon. Magikwartahon mga tugang. Kaya ang nangyari mga tugang, kahirap po. Bati so ibong kang pangapuda na ngunyan ngaya na nasa yaong ngaya kita sa particularmente ngayon sa ating mga kababayan, hindi ngayon ka mo maghali, taday ka mo pababayaan ni Mayor. Hindi ngayon ka mo pababayaan. Hindi ka mo maghali na makakareceive ka mo kung ano dapat anong kinakaipuhan nito, maitataong ko. Ngunyan, kaipuhan po tabi masimbagan. Kaipuhan po tabi masimbagan man ining mga nagkakapirang mga I don't ba ko ini-issue eh. Kasi meron na apod ka na eh. Meron po na papeles. Meron po na papel na nagpapatutuo po tabi na may nawawala. May dapat po na ipagpaliwanag ang alkalde po kan Santo Domingo. Kasabay dyan si sa treasurer. Dahilan mga tugang digdi sa na manunungod ini mga tugang sa COA audit report. Kung sa mga tugang sabi ta na nga ni nahilingan mga tugang ng irregularidad. Ano ito? Nagsabalbidan sa dilata. Irregularidad mga tugang ang mga transaksyon mga tugang sa munisipyo kan Santo Domingo Albay. Kung sa mga tugang sigun sa FB post ni Councilor Binamira na ang pinasilip kay ni mga tugang ang kopya kang audit report kang Commission on Audit dapit mga tugang sa buot. Yun na nga ni. Inuturuta sana. Irregularidad mga tugang sa transaksyon sa laog po kang munisipyo. Sa mga tugang sa pinagtatawanan digding doon. Sa mga tugang, basado ini sa FB post mga tugang ni Binamira. Sa po sa observation kan COA 26 million na kantidad mga tugang kan dokumento anda ina itao kan anda itao sa COA dahilan da po sa pagkasulo kan munisipyo. Basahon ta ha. Basahon ta mga tugang ang laog po kang FB post ni Councilor Binamira kan Santo Domingo Albay. Para po sa kaaraman po kan mga Domingueños, uni po ang naging parte. Uni po ang naging laog po kan FB post ni Councilor Christian Binamira. Iyon na nga dito mga tugang dahil po, gani po nagluluwas, otrohonta, sa raw po sa observation kan COA, 26 million na kantidad kan dokumento anda inaitao po sa COA dahil daw po sa pagkasulo kan munisipyo. Gani po nagluluwas na ang katotohanan ngata nasulo ang munisipyo. Kadaklan po dyan na cheque nakapangaran sa administrador pati pangaran ni nakalaad dyan, nakautikan man sana. May dokumento kami na nagpapatunay, nakautikan daap mga tugang, ang pangaran ni dyan. But sabihin na apod kayo ni, but sabihin mga tugang, utik-utik man sana ito.
kautikan da mga tugang ang pangaran ni dyan. Anong gusto sabihin kay ni? Okay, mas magayong ko na may interview ta kay ni si Municipal Councilor Christian Binamira. Kundi sundo sa ganyan mga tugang, pinag-respitar taman mga tugang, and sa iyang side, kung nata, until now po, mga tugang kan siya nagpaluwas po, tabi kan sa iya mga statement, kan sa iyang post sa Facebook, dahil pa po sa ano man na istasyon, dahil pa man siya nagpapaluwas mga tugang ning apod kay ning pahayag regarding po di sa bagay na ini. Kabtang mga tugang kan sa iya mana post, Mayor, sabi-tabi sa kuwa Circular 2009-006 712, trabaho ka Mayor na mag-initiate ni criminal or administrative case laban sa mga opisyalis na involved gross negligence o grabing pagpapabaya na dapat ipataw sa mga opisyal o sa mga opisyalis. Ang sabi man po kan Local Government Code, Section 60, ang gross negligence ay saro sa mga rason para disiplinahon, suspendihon o tangkason sa pwesto ang sarong opisyal. Ang sarong panitik na pinagtawanan doon mga tunggang kan konsehal, pakigibo tabi mayor kan trabaho mo. Ayan na, kabtang iyan mga tunggang kan pudkene, kabtang ini mga tunggang kan pahayag kan Councilor. Makangalas na porket linawas ko sa audit kang kawa, may nagpasyar daw, diligdi ako kang Bureau of Fire Protection para sabihin na mag-comply sa fire code instruction da kang administrador. Kung saan, nag-comply man ko ta ang munisipyo sa fire code, dahil ko ta nasulo ang munisipyo. Ayan ang medyo magabat mga tugang na istorya dyan po sa Banwaan ng Santo Domingo, Albay. Na pagkakasirit mga tugang, digdi po sa irregularidad mga tugang na transaksyon sa munisipyo kan Santo Domingo, Albay. Saro na dyan sa pinagtatawanan ng tungkos mga pinagtatawanan mga tugang, nagaling ngayon nagtutubod, halanin na ngayon na pod ka nagluluwas na ngayon katotohanan nata ngayon nasulo ang munisipyo. Taala mo baga, sabi ko na nga mga tugang sa panahon ngunyan, division po tabi, and kumbaga maging ano ka, saan very, po gani, and sa tuyang mga kababayan, mga tugang, very observant yan. Gabos na hero-hero, lalo na ngunyan na yaong kita sa kadiripisilan, gabos na hero-hero po tabi yan sa tuyang mga elected official, nariparo po tabi yan. Saro na nga niya sa ining pagkakasulo, mga tugang insidente ng pagkakasulo po tabi kan munisipyo. Sabi kan nagkakapira, pasado man sa mga pahayag, baka nga tinuyong masulo. Ano na alam, but ini po, pinagunabitan ta basado po sa nabasata and basado man po sa mga nakukuha niya itong mga pahayag kan mga Domingueños. Plus, siring kayo, may nagluwas mga tugang na mga siring kayong istorya, lalo mga tugang na nagkusong. Lalo mga tugang na, kumbaga, nagkaigwasin na ng ideya. Kung gurano katotoo. Siyempre, yan ang mga saro sa magiging kahapotan po kan mga Domingueños. And siyempre pa, sa ibong po kayo ang sa tuya man ang pangapudan, maglugod man, magpaluwas man ng pahayag ang alkalde kan Santo Domingo. Regarding po sa bagay na ini. Kita po, hindi sa lawag ang programa, yaon po sa tuyang pagkitangani po kita, magkipag-connector man ko ta, alam po tabi nito yan sa Office of the Mayor, pero ang beses po kita nag-try, pero ang beses po kita nag-PM, regarding po sa makiki-update ko ta kita sa mga kaganapan diyan kundi ganida matagros mga tugang ang pagpapaluwas nito ki informasyon. Pagkos namimili sa naputabi kamo. Kita di po mga tugang
kung abo nito sa ko. Dapat inapot man nito ako kung gusto ko man kamo. Ay dai man. Sa tuya po ni bilang partigan sa tuya trabaho, ito po puta ni magkuha po ng informasyon. Kasimbagan po tabi. Duman po sa mga kahapotan po kan sa tuyang mga kababayan dyan. Kuni medyo matagros nga ni sa data masabutan na pagka hapon ka ni sa data masabutan na rason. Very may mga yan ang division aday kang mga nagkakapira mga tugang na mga politiko na iba po kay mga sadiring media outlet. Iba po kay mga sadiri po na mga inisa na kaya ang ipapaluwas nindo. Bakusin na kung bakusin na open mga tugang sa iba. I don't know kung ano po tabi. Ang problema nga din kani, ang pinagsasabi ng mga tugang, dapat pagsiling kayo maging open po ka mo. Fair ni mga tugang sa pagpapaluwas po ng informasyon. Pati iba pa din yan. Ihapot mo iyan sa mga tricycle driver dyan na nakaparado sa palibot ng munisipyo. Masisimbag daw tabi ang kaputan na Siyempre, kamo po tabi ang kasi kaya nga din nagdyan sa sendong opisina tabi. Iyan, mapagmatigas kaya. Sana ining pagkakasiri po kayo ni na katulad po mga tugang dyan sa Barwali Santo Domingo. Ipadagos po ni Councilor Binamira ang sa iyong pag-imbestigar po kayo ni mga tugang. Tangani po na ma-serve mga tugang ang dapat po na ipataw po all. And syempre, sa ibong kayan mga tugang, matawanan po ng linaw, ito po tabi na mga abot ka na matawan po tabi ng linaw, ito po tabi na mga kaipuhan po tabi na tawanan po ng magkakanikong kasimbagan po tabi. Nasindaman sa na po tabi, makaulok na ni. Nasindaman sa na ang mga kasimbag kayan, todo iwas. Ano yung mga magkasarabutan? Yan ang depisilo na din. Kan panahon kang eleksyon, karampanyahan, pait ang panlaog nino, pait ang panlaogan nito sa mga harong. Mas pinagkakaturog pa. Pait ka, ano yan? Nakalawas na kawaw, kaya inyang tanda nino, never, noon ka na kamo magpanapanalaog di mga politiko sa mga arong nindaw. Pagsiring man sa nakaya, biyo pa ninong ginarakudan na biyo sa mga gamadya ninyo, paad ngayon kagaton si Mayo. Paad ngayon kagaton si Kagawa. Pero kang kamo na mga tugang may tuyo sa sentang opisina kang nakaluwas na tipisilo na po tabi mga tugang pagraniho. God bless tabi, ingat po, sabi ni Mambet ka na. Thank you so much Mambet. Ito mga, ayun na, mas dinin daw. Ngunyan mga tugang na, ngunyan po mga tugang na, maabot po mga tugang ang barangay eleksyon, SK eleksyon, mailingin daw, igual naman kay mga siling kaya, na kulang na sa mga tugang basaan ka mo. Yaw. Basaan ka mo mga tugang. Na nagkakatulong ka pa mga tugang, uli ang maladangog nindo. Nadarog nindo yan. Araw kayan mga tugang ang magsasama na naman kamo, maiinom na naman kamo mga tugang sa mga panata. Kaya hindi po kami naman narulaga. Kaya nung ka na kamo magpadagos po, dahil na nindo pagpadagos po sa indong mga las nga, hindi po tabi po na nindo. Lalo na itong mga nagkakapira ng mga nako. Grabe ang sasabihin na araw kayo na tuwangan. Tuwangan ngayon ito ako makalaog dyan. Tangali ngayang igwa naman kamo ngaya. Igwa ngayon kimalaban sa Indo ngaya. Igwa kimatuwang sa Indo. Pasiri ngaya sa munisipyo. Paano ka nakaluwas na nga ni? So pinagdalauman mong matuwang sa imo mga tugang. Iyo pa. So apod kayo na iyo pa mga tugang so nagpagabat sa imo. Iyo pa ito so pinaglalauman mo kuta na masasandalan mo.
iyo man sa na mga tugang, an, apod kani, iyo man sa na mga tugang, kaya, lugod, yan, pati minaraman kita na, sabi na kang kapitan, parapatol na yan ako sa media. At ngayon magparapatol ako sa media. Kita po mga tugang, nakikihuro bilang sarong ordinaryong tao, bilang ordinaryong apod gani, mamamayan, nalugod. Kamo tabi, lumalampaw na dyan, lalo na kung dahil man sa naputabi kamo, anong gusto nilo sabihin? Anong gusto sabihin mo man sa pahayag na iya, na magpara patol ka man niya sabi niya, anong gusto mo sabihin? Kami suote ko. Ara mo tabi ka, kung nakaantabay ka man, ay ka magparatarap kasi rin kaya. Kundi, pag alimbawa, may kahaputan na gustong mas pinagranisan mo, simbadon mo. Iyaw, bakong tabi mo para, ano man niya, kita para patol, bagay na sabi niya, sa kapatalan, ano yan. Sige mga tugang, 1 minuto, pasensya na, pero nag-ilimit sila kita kayo itong mga tugang ta sa alog kayo itong klase ng pahayag. Dahil man yan maranisayin mo, kung dahil yan ki, dahil ka man maunabihan, kung ikapigigibo mo ang trabaho mo. Simple yung baga, kung ikapigigibo mo, kimaray ang trabaho mo, dahil ka man makakumontaryuhan. Ayaw? Pero, kung dahil mo na nga nagigibo, urag-uragon ka pa, wala talaga. Isa to yung pangapunan man sa simple, mahirap po kamo sa barangay, mahirap po kamo sa indong mga kabarangay. Duwang bagay, lalo na po sa kaipuhan po, ki masurog, lalo na kapag arog kayo may kalamidad, wala man po tabi ka mong nagigini mo. Kaya anong rason na magpanatalagan po tabi ka mo? Paingaluan na po tabi nito, takwa na nin tsansa, so dapat po tabi na apod kayo na alat ka, ito, na dapat po tabi na kamungan na mga butang bakit kami dahilan ta tiyaon din daw, alaman nindong dahil man magginibo, bayin na nindong magsuportaran. Yung man siya na kaya, nakada may pakamukan sa itong kabarangay, makasupog baga, di pisinong pagdangugon mga tugang pag-araw kaya. Kaya, parte po, kansatuyang digay, nakikihuron po, bilang ordinaryong tao po mamamayan, na sa malidahan po ng dapat sa lidahan. Alright! Anong oras na? 9:01 in the morning. Hanggang niya naghahayag hanggang mo yan naghahalatan sa imong mga kabarangay na mabakarahan. kawat Pero ano ang sa imong kaya na paghalat? Nananatiling na sila po ay naghihintay. ang bigahanap. Will ay daw, will banggi, ikaw permi na sa Pero daw gaburbang di sikap pirmi ang pighahanap. Matindi man ang pagpagkaya. sinabi mo sa ko. Papakarayuan sa tong barangay. Nahiling mo na yan. Ayan na, panuga mo ka na. Sana ako Pinta, pagkusilo. mundo Sige na, sa liwat, sa pangalan po, Kabilog na Pwersa. Kan Bicol Net TV. umagiman ang haluin na panako Siyempre sa pangalan po, kan sa may station manager, Maestro SN Nalatuon. ang pang Ay, siyempre sa pangalan po, tabi nito ka boss. Sa kapos po na nagsabay, sa kapos po na nagantabay, sa kapos po na yaon, sa kod sa ngunyan, sa kapos na nag-share, sa kapos po na padagos na nagtitiwala, sa iyo sa kapos po na padagos na nagtitiwala po sa satuyang programa. Maraming thank you. Panang lalo will ay Ay, siyempre mga tukang kung maputabi yan sa inyong nakasabay, dahil iba. ang permi Ang sa inyo po tabing amigo, ang sa inyo po tabing kasuko, ko ang sa inyo po tabing kasabay-sabay, sinabi mo sa ang kasabay nito sa paglaong na lugod, mapakalhay ang sa tuyang barangay. ibang ilusyon sasay mo sana ako mas Siyempre mga tugang
Tony Kiliste po sa programang On The Spot. Sa Dito po sa Bicol Net TV. puso Hoy, iringat po, gabos! parang alok. Enjoy the rest of your weekend. Bye-bye. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano.